Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Intumbero ni ukwibutsa amayagwa y'Abarundi, twibutse imico n'akaranga vyaranze Abarundi baho hambere, arivyo bituranga n'ubu. Ababizi baravyiyibutsa, abatabizi nabo bakabimenyeraho. Uyu munsi rero tugomba tugaruke ku mayagwa y'aho hambere, uturirimbo baririmba mu bihe vyo kwinezereza, bariko barasangira akagwa banezerewe. Akaririmbo rero ni akaririmbo nabwiwe na sogokuru wanje avyara mawe yitwa Ndorere Bonaventure. Ako karirimbo rero niko ngira nanje ndabasangize, abatakazi murakamenya, abakazi nabo mumfashe tukibutse, hanyuma nimba araho ntakaririmbye neza, muzompa ya ntererano kurya mwama mukambwire neza ingene bakaririmba. Akaririmbo rero kagizwe n'amajambo ayavuga ati: wa mukobwa wa musukure, wa mukobwa wa musukure. Wumva uwo mukobwa yitwa umukobwa wa musukure. Uwo murondo rero uriko urumva izo ndirimbo uca wumva yuko yariko avuga umukenyezi wiwe, avuga ati nibajandajande barore iwabo, ivyo yamukoye yabitaye. Mu kwitabira rero bitabira iyo monge. Imonge ni ijambo ry'ikirundi turisanga mu mayagwa menshi, ntararonkera neza insiguro yaryo, ariko nzobandanya ndaritohoza. Imonge, ikimonge, turumva n'ahitwa mu Rumonge, ni insiguro tuzorondera rero. Iyo ndirimbo rero ivuga iti: janda janda wa murondo iyo monge. Murumva ingene igenda? Janda janda wa murondo iyo monge, janda janda turori wanyu iyo monge, vyo nagukoye sinabitaye iyo monge. Wa mukobwa wa musukure nzokwambika ivyeri vyirabura n'umwaka ivyambagwa birashakwa, nshaka amahoro meza ntahe mu bazimano kwa mutumakaya kwa mwene ndinze ndeme y'abahizi iyo monge. Janda janda turori wanyu iyo monge, vyo nagukoye sinabitaye iyo monge. Wa mukobwa wa musukure nzokwambika ivyeri vyirabura n'umwaka ivyambagwa birashakwa, nshaka amahoro meza ntahe mu bazimano kwa muramu wa muntu kwa mutumakaya kwa bene ndinze ndeme y'abahizi iyo monge. Ndabashimiye mwese rero, mugire amahoro, tuzohurire mu biganiro vyo hanyuma. Umwe wese agire amahoro, yubahwe ahari.